Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Ngamwandzo Nyambeni FM. Nyambeni FM. Pepeya, ngodjipvizo pvwadzima na DJ Tony. Namdje ridunge le bakia la pvili laho mpango wa Ada na Mila pvwadzima na Docteur Ibrahim Barwan. Raha wedjaka ushe, ndo heshelezeza wuka ye mtukufu woyi ye wadjau, professeur, anthropologue, comédien et écrivain. Ngudjo henda na uka harumwa le daho lahanyu la Nyambeni FM ye mfumoraru, 14 décembre, randzi ndopvo saa 1 za masihu za iho Farantsa. Leo ngamlimo mle mradji. Neka mndru ngulimo mle mradji, mndru ndo lima no wala. Ye zinu zika zidziwadje, eka kazidja paro kana madji? Naridjeleze. Watukufu ikao ndo rilo pvwadzima harumwa le daho la Nyambeni FM Soma, assalamu alaikum. Undo usiku wa leo riko pvwadzima ndasi na Docteur Ibrahim Barwan, harumwa mpango wa nyumeni rawandisa omfumo wa rakanuo, wahusu ya ada na mila. Watukufu, riuzisa masuala muhimu randzi ndo mwandoni, ya ukana ye ada shinu hindri, ye ada idjadje, ye ze faida za ada hindri, ye mila ze faida zahayo hindri, hau ye tafauti ya ada na mila yo hindri. Wakati nda uwo uwo watukufu, ripvo rauzisa ukana ye ze faida za ada hindri ni, rudi ridjuzisa ukana ye ze hasara za ada hindri. Sha ngapvo suala la tsena, ndo ukana ye mbadiliho yahe ada, randzi ye maha yapvira, hau ndo mwandoni hayo hudja hapvaha ngiyo dje? Ye mibadiliho ngendeleyao namnadje? Ye uibadili ndo, ngebadiliwao ni ndo, ngebadilihao namnadje? Ngebadilihao ha faida za ndo, ha faida zahe ada, hau ha faida ya ndrongoo zindrwadjina? Watukufu, le daho la Nyambeni FM Soma riamini ukana ya ada yo mada muhimu. Tsi ndo hutokana hasibabu ya uko Wakomori wontsi pia ra waume ra washe, ra walo masiwani, ra walo pvondze, wo hifikiria, hau handza waifanye hakuu. Sha ndo ukana le daho la Nyambeni FM Soma ngariaminiyo ukana ya ada izingiziwa ni mada zindji za kimsomo wa kidunia, yadjoka uhutadjia owataalamu waheza ilmu izo, wadje wadjeleze harumwa ze mada izo, ye mafumvu yahusu ya ada na mila. Hama de namna mdjuo watukufu, e mafundi watru wa dini daima worambia ukana, eka mndru katsudjuwa ze ndrongoo na uzise owazidjuwao. Iyo de maana ramkaribisa Docteur Ibrahim Barwan harumwa mada inu, haka hama de namna razamba, ndo ukana harumwa Wakomori walo na mmo e makati yanu, woyi de mndru yatrende hakuu, harumwa wa uru wadjuwao, yatrende hakuu, yazizima hakuu, hahundruwa e mada inu, yaigabuwe magamba hayo, yaelewe e namna yakaya, ne namna iliyo, ne namna ifanyo hazi. Handziha hakuu, ha hadithi hakuu, haizo liwonoka o wakati udja rimkaribise harumwa le daho. Wakati uwo uwo, riazimia ukana ngaridjo ukaribisa wataalamu wendji walo na mada zindji zahusu ye mila inu, hau ye ada inu, hau ye ndrongoo inu. Mfano, hama de heli rahamba, ramba ukana, ngariamini ukana harumwa ye ada, ngapvo ye mada yambwao psychologie, ngapvo ye mada yambwao sociologie, ngapvo ye mada ya histoire, na Mngu ahipvendza, owandru wahe mada yahe culture, ngwaona zo hamba, owahe wahusu ye mada yahusu ze tradition, ngwaona zo hamba, Mngu ahipvendza, owataalamu wahe mada yambwao économie, ngwaona zo hamba, harumwa ye ada inu. Haizo, kaitsutosha ya ukana ritsomba ukana ye ada yo ndjema, hau yo mbi basi, ngebidi rikaribise owataalamu wahe mada, ze mada zinu, wadje warigambulie ha uradji, wareleze ze fikira zahao harumwa zila mitaalamu ikao ndo wazidjuwao, Wakati ila ridjo ujimlisa ha mwiso, ridjuzise ukana ye ada ngiyo na maana, hau ketsina maana, eyo ndjema, hau yo mbi. Apvo nge apvo watukufu, ngaridjo henda na huishiliya Docteur Ibrahim Barwan, ngo wakati yo ridje ridjo henda harumwa ye masuala, hama nde namna mko udjua, le daho la Nyambene FM Soma, lo humthamanini bei itso ya rahisi hata, nyine nafasi yahanyu ya hudjua tsi ndo ukana mdjo ufanya ze commentaire zahanyu harumwa mpango unu, sha nyi mdjo huzisa ye masuala ikao ndo muyaonao harumwa ye mada ikao ndo rilo nayo. Omfumo rakanuwo rika harumwa le suala la ukana ye ada yandisaje, ye ada ne mila, ye tafauti yahe makalima yaho yo mayili hindrini. Leo ngarendao harumwa le suala yahe mibadiliho yahe ada na mila. E ibadilihaje, ye nge badilihaoje, yapvo ndo pvahanu riliyo. Watukufu, karitsufanya mahakama, hau karitsufanya jugement. Karitsuamba ukana ye ada iyo ndjema, hau iyo mbi, yapvo tsi ndapvo riliyo leo, ngasi harumwa ukana ye ada ibadiliha, hau nge badilihaoje. Yapvo ndo pvahanu riliyo. Sha hau mweshelezani ya ukana omfumo rakanuwo Docteur haronesa ndrongoo muhimu, menge mwizo nde tafauti ya ada na mila, harambiya ukana mila unu mkontsi, ye ada zinu zitrendwa. Haizo, we udjua uka mndru wa mkontsi, sha kudjafanya zitrendwa. Ntsudjua eka ridjo umuzisa ukana ye idjo mkinisha mndru yafanye zitrendwa na yetsi mndru wa mkontsi, ilo suala mbose ye lidjo uzisiwa eka kalidjo ubara bola uzisiwa omfumo rakanuwo. Docteur haronesa tsena wo mfumo rakanuwo, hukana ye mila hau mkontsi wa Kikomori, uthamani ye mndrumshe, ye mwanamshe, ha ujumlifu, raha ne ze mila zindrwadjina. Iyo mengoni mwe ndrongoo muhimu Docteur Ibrahim Barwani yaronesa omfumo rakanuwo. Ndo ukana ye ada ne mila hau ndo ukana omkontsi wa Shikomori, unka ye mndrumshe thamani ya ali, raha ne zinu leo rambiwao reka nda harumwa ze nyistaarabu za kizungu, hau za Kieuropa, reka nde harumwa ze nyistaarabu za Kiarabu, hau za Kiislamu. Docteur Barwani harambiya omfumo rakanuwo, ukana ye ada hau mkontsi wa Kikomori, wende dju hau thamani ye mwanamshe, raha ne ze nyistaarabu zindrwadjina. Watukufu, ngaridjo henda na umnika Docteur omrongoo. Docteur Ibrahim Barwani, ngarihwishiliyao, ngawe na omrongoo harumwa ye mada ya ombadiliho wahe ada. Marahaba. Ewa, mwanama Abubakr, huzunisa ukwazo ha mwindji yapvo, ze mada ikao rizandisa, omfumo rakanuwo, ndawe ne mwananyaho yapvo Ismael, handani amumbesheloni marahaba, ze juhudi, ne ze jitihadi zahanyu, hushinda mdo hantsi baraza, hama nda lenu, la nyisa nda zina mashawiri, wandru wadjua emikontsi ya ntsi hama nde ntsi yahatru, iho ralaya, na pvanu riliyo, na pvo ridjo kahwenda. Tosa na hishima, na zendelee wandru warangalia wapvaha, ro walo Buhoni, ro walo Madjeni. Haizo, ye ada, enamna rakara yonesa, ne mila, rika ronesa mbapvi ze tafauti iliyo baina he makalima yayo yo mayili, ya uka mila, ndo mkontsi wa haina ntsi, mila na ntsi. Wako uidjua, wambwa ndo wako udjua eshundu wa ntsi. Yaani ndo walo harumwa le djundu. Ena mkontsi, ne zitrendwa zahazo, zaho mkontsi, yaani nde ada, yaani, wahe mabadiliho. Nde mihumwe yahe zama. Nde mihumwe yahe zama. Yaani, haina ndrongoo, haina mavua yatsoheya ne ze ntswayi zahazo. Kedjadjo mkinishiha, ye ada, yo masiwani, hususwan na mwele siwa la Ngazidja, ike rangu pvala hata pvanu, kika pvafanyishiha mibadiliho, hau kika kana tafauti he mabavu. Iyo nde mada ikao, ngaridjo sana, rione pvadzima. Amtsaho dakika ndzima, namdjo redjei dakika ndzima, tsami amdjo. Dakika ndzima, tsami. Dakika ndzima. Watukufu ikao ndo rilo pvadzima harumwa ompango unu ndo mweshelezani uka ngasi ndasi na Docteur Ibrahim Barwan, randzi ndo mdjini Paris, ngarihadithiu ye mada yahusu ye ada na mila. ridjuzisa masuala kiasi ya matsanu, randzo mwandoni, ukana ye ada, ne mila itafauti hindri. Docteur, ngauna mrongoo. Ewa, ngamdjo zidjimswamihi, mana ngamdjuwao ezi habari. Harumwa ntsi ya mada inu, haizo, ye mikontsi iyo, ngapvo mabadiliho yadjiri, harumwa ye inu rambao nde anja, yaani nde shitrendwa, nde kunutu ikaziwao harumwa ye mila. Yaani, rika ramba ukaya, ye anja pvo handani, ye ndola nkuu, pvo handani namna yandisa, yandisa hezi ndrwe maranya wakanizo. Namna yakaufanyiwa, mndru akausisa mbe, mndru akausisa ye mavuna, mndru yavuna. Hende hanyisa ndaye, na wala wandru wo mdjini, harumwa ye ndola hahe, yaani kapvadjaka lebwe la nkanga, lebwa nkanga. Yaani nde wamanga wamba nde la monnaie. Yaani ye fedha, ikaudja indjiye, harumwa ye karne ya 19, wakati ye manga, ye mtawalifu yandjiya ho masiwani. Sha raha, lebwa nkanga ledjandjiya, o wandru wako masiwani, ze ndrongoo piya wakaufanya, wakaubadili hindru na hindru, wamanga wamba troc. Yaani ngoto nazi ubadili na djimbi, na urenge djimbi ubadili na ndrovi. Iyo nde namna ze habari zakaya. Ye anja wakati iyo, wakauifanya, nde zitswa za daho. Yaani daho la wahuu, dahoni, nde mwana mhuu, hususwan nde mdjomba, ohusheni, hamwe mbanche, ohusheni hawo. Idja hata wakati ye karne ya 19 yandjiya, ye fedha indjiya, o masiwani. Manga handjiya, Mfarantsa, haizo zitrendwa zahe wa Komori, wahe le siwa la Ngazidja wakaufanya, zikaufanyiwa na fedha. Fedha hadja handiso tolwa ho marengweni. Ye anja indjiya harumwa mva wa fedha. Wamanga, ohamba monétarisation. Yaani, mva wa nyumeni, ye fedha irumishao hakuu. Omva uwo, udja hata ukawenda no paya. Maana, harumwa anja, ngapvo mweneha na mwenehani. Mweneha, ndiyafanya mbapvi ntsashi, hau yatsukana ze mbauso, ngapvo na mwenehani, mwenehani ndiyafanya shuhuli nkuu. No ushinda mndru yafanye shuhuli nkuu, ngilazimu mndru akena mapesa. Yapvo nde mahala ye anja kaudja ipaye. Ba ndjiya lebwa nkanga lindjiya, ye anja idja ipaya, wo ndo mva wa pvili. Indjiya harumwa ye mapesa. Bari djuwa ndo ndo, uka fedha, fedhehi. Haizo. Heni mndru ngwandzo adjonese. Heni mndru, idja hata, makati yanu, ya mwiso yanu, hususwan, harumwa omwaha wa 1980, ngapvo midji yandiso fikiri mbapvi ya uka ngilazimu wapvunguze ze gharama ziliyo harumwa ye mikontsi iyo. Yatrende djana le suala ilo, marehemu Said Mwashehe. Said Mwashehe, nde yakaya hata ngapvo djimbo, lakauonesa uka ngilazimu wandru wabadilishe, fedha itsurumilwa indji, wandru wapvunguze ze gharama, mana ngapvo wandru watsona, ngetiya wandru harumwa hasara. Riro hapvo. Wakati wali Swalihi, yaani, mwezi 2 ya janvier, mwaha wa 1977, wondra, mwezi 13 ya mai, mwaha wa 1978, ye anja kaidjakaya. Ze gharama zikashashiziwa ni sirikali ya mabadiliho, nezi ya mabadiliho, nezi ya shisiasa ya ufakuzi. Wakati wandru wao harumwa ye siasa ya ufakuzi iyo, wakati marehemu Madi Abdallah hadja, Madi Abdallah wakati hadja, wanu wandru wadzima, waredjei pvapvo, ye anja idja irenge nvu, ipaya. Ipaya za msinadi. Haizo, pvadja pvafanyiha omwaha wa 2000, mabadiliho yandisa, harimwa midji hama Undroni, mabadiliho yambwao katiba. Namnadje wandru wadjoka utwalii, ili ze gharama zinu zipvunguze. Ngapvo mdji hama, unu Mtsudje, harumwa ye Hambu, midji mindji, wandisa utwalii namna ya upvunguza ze gharama. Ngarihundrao janibu mbili. Ngapvo waremao ze gharama, wao, wahambwa, ndo wandru wahele katiba, ngapvo wandzao ze gharama. Wandzo ike namna ila wiyo, wao wahambwa de ma anti-katiba. Ndo walo kinyume nele katiba. Ridja te makati ya mwiso yanu. Yandja nge pandrao haku. Sha ngapvo ndrongoo ndzima lazima wandru waelewe. Ka harumwa mikontsi inu, ikantsi ho wanadamu wao. Ngapvo ndrongoo ikao ngodjo zihundra harumwa le bavu la Mbadjini, kuna uzihundra harumwa le bavu la Itsandraya. Ngapvo ndrongoo ikao ngodjo zihundra harumwa le bavu la Bambao, kuna uzihundra harumwa le bavu la heya Mahame. Hata harumwa midji wiyo, ndugu Pariso, ye miraya, ukaya ngapvo namna ya hanyisa ye fedha, ngapvo namna ya hanyisa she ye nyama ya handja. Ikao yetsi sawa. Sha, omuhimu ndrongoo ndzima. Buka ngwa huntsanyao wandru pia. Haizo, yaani, uwo mukhtaswar mufid, wahandza nonese mbapvi, ye mabadiliho, yaani, ngapvo daraja mbili ho ndraru. Ili wandru watsudunga pvandani wanelewe. Ngapvo wakati ya ndjia handja, kamal adda, de namna ze ndrongoo ze lazimu zende, wandru wahadja handani, wao ndo wenyi yo, ndo wenyi ndo la nkuu. Ikao ufanyiwa ne she itswa daho. Riroha hapvo, ridja rindjia harumwa wakati wahe manga, wa manga, ani si hamba ndo wakati wahe colonisation. Ani ndo wakati ye Mfarantsa yakahudja, wa masiwani. Ye fedha idja indjia. Wakomoro wandiso rumia ye thumuni, le bwankanga. Haizo yandja, idja indjia harumwa ye hadisi iyo, yahe fedha. Riroha yapvo. Ridja hata wakati Said Matshehi yahadja. Ikaya ndo mwaha wa 1961, yeye hadja kana fikira za nyumeni, yo kangila zimondro wapvunguze mbapvi, washashize mbapvi ze gharama zinu. Idja hata wakati wa marehemu Ali Swalihi, watso izidja kabisa, akahandza wandru washashize israf, de israf. Hakana kalima kaulirumia haku, marehemu Ali Swalihi. Israf. Haya, ridja roha hapvo, ridja mwaha wa 2000, omwaha wa 2000, wandisa wanazidjana wendji, wadiso wandza waonese ukaya ngapvo lazima wandru washashize mbapvi ze gharama zinu, haya pvwadja janibu mbili zalishihana harumwa mkontsi uwo, baina yaho walo kinyume no mshashizo ze gharama, wao ndo wandru ma anti-katiba, no wandru walo wawafikiyo ka ngilazimu, bila shaka, wandru washashize eze gharama. Haizo, hadisi ilo muhimu pvanu pia. Ndo wandru welewe ukaya, kapvatsi mkontsi wadjo mkinishiha pvatsina mabadiliho. Yaani, ye ya djana, kena udjuwa ike, hama nde yandje ya leo. Kuzakaya, ndrongoo mbili, hundra ndraru, warishiliya uwarelewe, harumwa omva wahangu unu, wambwa wa anthropologie. Yaani, kozakaya ziliyo. Kozakaya ziliyo, koziliyo zidjo kaya. Daraja ndraru. Izakaya. Kazitsi, iyo nde daraja ya handani. Eziliyo, izo kazidja paro kaya. Iyo nde daraja ya pvili, eya raru, eziliyo zinu kazina ukaya. Yaani, haina ndrongoo, ngazibadilihao. Haizo, yapvo, emabadiliho ya lugha ya Shiarabu, yaani, inu fardhu ainun. Ikara ndo handzari, yaani, ye duniya ketsukundra. Mana ngapvo wandru wendji wakandza bika, yadja na ketsi sani ya leo, ha, badji, izo ndrongoo zadungana, koza kaziliyo, koziliyo zidjo ukaya. Yaani, emabadiliho, kapvatsi mdzima ndasi, udjo shinda yaziye. Maana, yao ngao muhimu, yo mtsungo tiya kunu, harumwa ze habari, ya ukaya, wanadamu waendjeza haku. Owakaya djana, leo ngwao wendji rano wakaya djana. Owasoma ngwao wendji leo rano wakaya djana. Haya zihali ngazidjo nuka ndziro rahana djana. Yaani kena mkishereke hama djana, djana, djana. Nda ilahe mndru. Emfa djana tsi ndo mfana leo eza hezi pviri. Yo, ngapvo mndru mze yakahamba, hamba ukaya uwana nkodo, Ngandzo marikabu zende la hawani. Ngandzao tu, ngandzo marikabu zende la hawani. Ngandzao turu pvapvo na kalila hunu. Haizo. Yidi hadisi yahe yandja. Ye namna yakantsi, harumwa ele siwa la Ngazidja. Halafu, ngapvo na madjasa ya, wandru wadjo kandza waelewe mabadiliho. Uka pvanu, unu mwakinisho, pvanu, kidjandziwa pvahanu. Ndja inu. Narikubaliane, wandru kwa kontsiyo, wawakinisha. Ngapvo madzina, ikao, ngaonesao mwakinisho. Mbe za mpaha mwazi, narenge yaho. Mbe ya mpaha mwazi. Nde mbe, ipvasulwa wandru warenge, djamu wandru wapvaha. Mbe ya mpaha mwazi. Fule za keso. Entswararu ngwa kukoso mwe keso yaho, usisi fule. Ngono, fule za keso, wandru warenge pvala walawa. Ngamdjo renga na kalima la saya. Omwaha wa 1968, omwaha 1987, wandjiya dzina, harumwa yandja iyo, harumwa le siwa la Ngazidja, lambwao Dine. Lula Shimanga. Wadja watriya e Dine. Ya mabadiliho tsena. Buhandani harumwa yandja inu, kapvadjaka majalis, yaani ndo mkontsi. Omkontsi ya utriya handani masiwani, ukaya oha Mufti Al-Habib Omar bin Sumet. Itsandraya, harumwa ye Hiwani Lhuja. Sha wa Komoro, wandru wendza swifa, wandru wakurenga izindru pia wazirende zahao, undo utajiri wahao, wadja warenge imajilisi yao yakauso, bakisha harumwa mva wa shimungu bahi. Wadja wayatriya harumwa yandja. Harumwa, yarendeha, uliwa ngarumilwa ohaku, yarendeha mila. Yandjiya hamwa ila mikontsi. Haizo. Pvanu yandja leo, iwaswili harumwa daraja ya juu halisi. Ngapvo mva lazimu ni uvumbuwe. Djana kadjaka udofanyiwa hunu. Tsikatsa djisimba bida mna Abubakar. Djana, harumwa le suala ilo. Leo wa Komoro, walo madjini, waifanyao hunu tsena. Le suala lidjuzisao, harumwa ya hunu. Ili riko hamba nde yandja yo Salim, yaheze Sali. Ndo la Sali. Ndo la Sali. Yapvo, yapvo pvwa dziro yapvo. Ndo ukaya. Ngaritafsiriyo le kalima, ndrongoo mbili ikao zo muhimu. Wa Komoro wafanyao yandja leo, wambilwa ukaya, e ya hunu kayina kaurengwa. Sha ke lazimu wende hula wende wafanye. Ehe, sha leo ngapvo wandru wamba ukaya, mimi tatsifanya mbapvi hangu, ntsoshinda nafanye hula. Apvo ngwena wanifunge. Ngapvo na mva wasa wandru lazimu waelewe ndo toto. Harumwa ze habari zile. Ndo ukaya, oliho ngwafanyao zila, wakaudofanya zila hunu, ila tabiri yahao, wandru wamba uka hunu wakaudja wapvire. Kwadjaka udja wapvire, ngamdjuziso le suala. Eba kwadja isa wapvirwa. Hamba mkaudja mpvire, hau mpvirwa. Izo mengoni djawa. Yo mengoni mwe masuala yadjuzisa, harumwa mabadiliho yahe yandja. Ya ukaya. Unu mwakinisho, wandru ngwakubalianao, mana ngapvo bwanyiso, wakantsi ha daraja, haizo e mabadiliho yao fardhu ainun, tiziya yao. Marahaba mendji watukufu ikao ndo rilo pvwadzima harumwa ompango muhimu unu wahatru ndasi na Docteur Ibrahim Barwan. Marahaba mendji, Docteur, zidjitihadi zahaho harumwa emada yinu. Marahaba. Ikao ndo waripara harumwa ompango, tsidjo hutamani unihentsize message, hau wandzihe message, bo mtukufu ikao ndo waripara. Rihentsize, ripveshe message ya mandzishi, ngaridjo hirenge, ika ngawe na suala la huzisa, ngaridjo ulirenga. Marahaba mendji. Haizo watukufu ikao ndo rilo pvwadzima harumwa ompango unu ndasi na Docteur Ibrahim Barwani, ngarimpvesheleni marahaba mendji heze djitihadi zahanyu, nana umakinifu wahanyu wa udunga eza hambwa, ridjo ufaidishe harumwa izo. Ngamfikiri mengoni mwe ndrongoo yayamba osiku wa leo muhimu nde, ndo ukana wandru djo wafikia. Ngapvo eza saya za ukana wandru wakamba ngwapvirao hunu manga, wadjambo saba sa wapviro. Sha kabla redjandjiya harumwa mpango mengoni mwe makalima yarambiya raha redjandjiya pvanu amba ukana, pvala eka ngasi harumwa tafauti yahe ada ne mila, haronesa ukana ngapvo E mila, unu mkontsi, ye ada zinu zitrendwa, baada yapvo ngapvo mndru ulo harumwa mkontsi, sha kadjafanya zitrendwa, wakati nda wo wo, harudi ngapvo le kalima la, yalamba amba ukana ufukara kopva mila, sha hadjamba ukana yeba mila katsupvuwa e mafukara, eba ada katsupvuwa e mafukara, e mila hawo. Mtsudje katsindi tsipvira li kalima he namna yala. Haizo, ngapvo faida zindji. Abubakr, mtsu kola ulime, mana ule kalima lo muhimu, kushinda na bimna urongozi yawo. Ya ukaya fedha, fedhehi. Rikubaliane. Djana, wakaufanya, wao, wakawaswili daraja tsaila, wakawandra duhazi hakuu, ndezitswa daho. Leo, wahadja wafanyao, wo undro, ndo wamba wo ndo undro, yaani nde yandja. Leo ye fukara, katsina mila. Inamna wo, sisi rahantsi, yaani ufukara nga upvwao mila. Upvwao mila, he namna yandja yapvaya. Pvanu, mndru djoka mndru wa mila, ni katsina bwankanga. Sha izo ndeza kadjana. Mana, wakaustehilana, emikontsi, zidjaraja izo, leo, holiho eshirongowawo, fedha. Yaani fedha, ndio ndiso zihabari pia leo. Pvanu, tsikana mndru mze wahangu, amdjo dole djei tsena, mze bwana Manelo, nkazi, hamba ukaya, umono wako ndo leo, fedha mbitsi. Haizo, yiri djaraja rawaswili, ukaya, andja, wamangamba paradoxal. Yaani, ndo tsuka uzilindi ya, yaani, zitia wandru harumwa mgubanyo. Ya uka, wandru wamba ka, yandja inde aka, nde mila ya hatru. Abo kwatsuelewa. Mana ye mila iyo trende yandja. Sha, ika mndru andza angalie. Badji inu mwamba ukange waniliya we mila. Badji djange towa we mila. Yao masuala. Ani ridjuzisa ole o, ya ukaya, harumwa le djundu la hatru. Ndo ukaya, ngaritsabuwa we wandru wadjuzise masuala hakuu rane majawabu. E masuala, e majawabu yalawane nao ni maranya wao. Ya ukaya, ika leo, ula ulo ne fedha nde mhuu. Apvo narikubaliane, uka, ila mikontsi ya djana, yakaya kantsi ha djaraja, apvo kaitsi. Apvo nde ha marehemu, wandru waivuri ya tahalili. Narikubaliane. Yapvo, ye mhuu, nde ulo ne fedha. Yapvo, ula ufukara, watsuka upvwa mila, apvo ntsuka ndza ndjandjibu le suala laho ilo, ngopvwao mila. Ono, mana, omhono wa nkodo, leo, emwinyo undro, leo, nde ulo na fedha. Ngarionao, wanazidjana wendji, watrendeo wadjomba hao. Wafanye ze shughuli izo, izo djana, izo djana, kazidjadjokiri. Pvanu, sisi wasaya. Kasi pvanu riunge mhono, au ritsi mhono. Kasi pvanu releze hadisi. Mikontsi ka uyo midziro. Ani ngendi hazi ya hatru. Rieleze, haizo, emaranya, wadjo urenga, he namna waelewa, wadjeleze, he namna wadjo udjeleza. Sha, ndapvala he mndru, eza hatru na walezi, riwambiya. Marahaba mendji, Docteur, tsiandza nuse suala pvahanu yapvo wapvira pvo wasa hudja pvanu pva mwiso ukana, ngapvo zindji, ngapvo ndrongoo zifao. Mfano, hama ndiyo ndo ukana, ye ufukara kopvwa mila le kalima ilo ngaliroha we mana halo apvaha. Ye ridjo shinda rambe ukana, iyo ngedjo hangariya zila we waka wahamba mwandoni, za ukana kapvatsi zaka ziliyo na kapvatsi ziliyo zidjo ukaya. Ngalindjiyao. Naam. Yaani, likalima ngalindjiyao. Ngono, pvanu ngapvo yamba ukaya, yaumul hasrati wan najama. Apvo nde mahala rawaswili. Leo ngapvo, kasi, djana rikana watukufu. Apva ngasina wedzi watukufu. Liunkunyiha, apvala mze mkubwa, mkubwa wa Hasani, liunkunyiha, sha litiha. Ndugu zangu, bwana maneno hamba, ela hunkunyiha la za kweli, kayadjo mkinisha kake litiha. Bahi nde zarihundra leo. Wali hunkunyiha la za kweli, litiha. Mana leo, amdjo tetsi wa mndru, sede ha mndru. Ngono, ngamdjo unda tsi dhulumu. Yasa matwaifa la shiislamu, narikubaliane. Ye dhulma, yizilwa. Ye riba, yizilwa. Izo pia leo, ngazendedao mndru, ze swifa mbi izo. Narikubaliane. Yaani, wandru waswili, wonkomo dju, ani wadju mwantsale, idaraja ra waswili leo, komwa. Sha docteur, harumwa zembi izo zidjiri ulelo, yeba izo tsi nde zaka aswili ya ufanya, izo tsi nde kazidjaka udjiri wakati ula, pvoko lelo nyi wastaarabu, ngamdjo hamba ukana wakati wakata utwana. Ukana, yakana nvuu, reka nvuu za nkodeni, reka nvuu za mhononi, reka nvuu za nkili. Haka urenge yatsukana nvuu, ye mrenda mtwana hahe. Yeba ngapvo zabadili, yeba pvahaka tsubadili ha urengelea. Ewa, pvanu, mwanama Abubakr, ndo ukaya, izo ambao yapvo ngawena haki usa masuala manda yao. Mamfikiri ka pvanu, ndailahe mndru yakahamba, rila hule, ngarenda hule, ngarenda hule ni, na sisi, rirwari ya madjando, ngarandzao zendzanazi. Apvo pvwadziro. Ndjeza, hamba esha mbona ilo, uzi mwihonga mwambao. Mara yangu adjo djibu, ka ngarambao ndro, nsufikiri ka ngwambao ndro leo. Ngamfikiri ka izi habari zipaya haku. Leo, wendji wahe makomori kwatsufanya hazi. Ho Buhoni. Mwandzo wake wandru. Mndru shinda yake mndru leo, lazimu ukane libwankanga. Djana, uka mndru, mana uro harumwa daho. Djana, uka mndru, mana uka ushinda, utsaka nyenda ono wananyaho, mwestehilana. Kapvatsi mndru akahuvumbua ka ngawe na hakutsina, sha ndo kahurenga ho binadamu wahaho. Sha nde zila waonesa, kaya, izi hamanki za hezama, za leo, apvo nde mahala pvwalo muhimu. Ka zirwaswilisha pvanu. Apvo ngapvo majazi ndji, ikao karina udjo zigabua. Harumwa ze habari, na apvo ngapvo enamna ya wendesa ntsi, ze swarafa. Zahe ntsi tsena kalo swala ilo ngalindjiao, harumwa ye hadisi iyo. Haizo. Pvanu leo, ngasi hama nde jahazi ya msamahazi we yabisha. Ngono, pvanu leo kadjabisha, iroho utrako, bwana ukana baraka. Ndo utrako wahayo. Ngono, haizo, mamfikiri ukaya. Pvanu nde daho pvanu. Kazina uredjei tsena, ila mna zakaya. Naam. Sha, docteur, miongoni mwa ndrongoo wasabiki wazamba apvo ndo ukana yada kedjandzihwa. Na kapvatsi. Watu yana. Iba iyo ngeri waswilishao na makalima yanu amba mwiso pvanu apvaha ya ukana ngapvo mada zindji. Yaani ngapvo hutadjiwa wataalamu wendji. Yeba miongoni mwa ze ndrongoo zihutadjiwao ndo ukana wataalamu wao wakentsi pvwadzima, wandzihe e ada. Ili wakati ula udjo udjua apvo ngapvo wapvo wakaya, ngapvo walio, nana ukana ezabidi zibadilihe, zibadilihe, she zatsubidi zibadilihe, zibakishe. Yebe ndrongoo iyo nge hutadjiwao. Mwanama Abubakr Siddiq, amdjo kada kinyume pvapvi nawe. Yaani wataalamu, kamba ngwandzo wandzihe ze habari izo, ze mambo za masiku ngazidjo wadjuwa tabu. Ngwadjo redi ha magombe ya maho. Ngono, mana pvahanu leo karitsaha wataalamu ngasi harumwa ulona na utsina. Ndo kana baraka. Ini djara djara waswili. Wataalamu kwatsushilwa pvapva hanu, ngono, wandru wazimifu leo, ezi sauti zao kazitswandziwa, ngono, wandru wama waeneha, ngalazimu wapve hoho nkuni, hundi hwalazimu wapve hwa leo. Yaani, mamfikiri uka, ngalazimu, iyo, na mwendo kinyume na wataalamu, ka ngalazimu waswili daraja wa Komoro. Ikao kwana udjua upvetseha, tsutsuka mabadiliho ngalazimu yafanyishihe. Ngarelewanao. Ukaya, ika pvala pvwa upara kapvatsi. Ika wa ulitima we uhala djara. Ika zipvia Mungu zipvio wanadamu. Yapvo ngelazimu wabadili mkayo. Pvanu zondzihwa, pvanu ngapvo wandru wendji wafikiri, ngapvo wapvandziha makatiba, ngapvo wataalamu wendji, matsabusa kalamu, lewe, kalamu nge watsabusao, wenda ila ya mze wangu, mze Msuri wa Abdala, amba leo, wastaarabu, warede ha wasta wajinga. Haizo, mamfikiri ukaya, Abubakar, lisuala ndo ukaya, lazimu wa Komoro, waswili hama daraja. Ya ukaya kwana udjua ufanya, ndo kuika uka zijadungana. Ngelazimu washashize ze harama. ngilazimu waelewane. Sha uhandza ukaya, wewe na mi, hauna Ismael, hauna wandru wadjina. Uhandza warenge hatwa. Isho hidwa. Ngarelewanao. Ela hatru le bora, lela wa mindradu, rizini riono. Marahaba mendji, docteur, watukufu ndo mweshelezani ka ngasi ndasi na docteur Ibrahim Barwa, ngandzilo mdjini Paris, ngasi harumwa ye mada yahusu ye ada ne mila. Ye ada shinu hindri, ye mila shinu hindri, ye tafauti yaheze ndrongoo izo zo mbili hindrini, ye yandisaje, iyo nde masuala raka udjibulwa omfumo rakanuo, leo ngasi harumwa ombadiliho, hau emibadiliho yahe ada. Nde namna yabadili hata djehondre leo, nde namna idjo mkinisha ibadilihe hata emakati yadjao. Yapvo ndo pvahanu rilio leo. Una sana kana diwaza, raha ni jam, rajenda hule. Pvanu leo, kanga wana mapesa, uyu djondo lole mhandaya. Uwomva wa nyumeni, tsi mpaka ulole. Bora utoa, ani, ngapvo kalima, ikao lo muhimu. Hatekeleza, hatekeleza. Ngono, hatekeleza, yani ngapvo wandru wala. Saidi, pvanu karta huona. Ngono, pvanu uje, pvanu kudja kaze mbuda hau mwanguni. Haizo, leo, womva wa ndjia, ngutekelezo ngoniko wandru funvu la mali. Reka hulola, reka kudjalo, reka ngawe na mdrumshe, reka kutsina. Swali langu pvahanu yapvo, docteur, ndo ukana, eyo ada hau iyo mila, olo mwanda. Pvanu, ewa, pvanu, kapvatsi, laisa mushkil, ndo kula baraka, le suala ilo lahe mila ne anja, lilo sari lamba rangu juzi, kasina le jawabu lahalo, ka mila, unu mkontsi. Naam. Anja, shinu hindru hindru adjina. Ngono, ani, wewe ngotowo, uonese uka we mtukufu. Ngapvo iyo, swifa iyo. Ngotowo tsena utsanganye wandru, uonese uka we umuga na undro. Uonese uka ngawe na uluhu, hamba uluhu wo ula mbani. Haizo, e mafunvu yao pia ngatsanganyihao, harumwa ye silsila. Ye ndreda ya baliya ye pamrukiyo yahe anja na mila. Yahe anja ba. Haizo, iyo, bo mwanama, ketsundjia hata harumwa mila. Pvanu, mndru wa mila, ikakadja hura, udjo himidia, kakadja fanya. Ya mwandzo nambia ukana idjo mkinishiha mndru yafanye ada na itsi wa mila. Na? Mndru hadjo djuwa yafanye ada na itsi mndru wa mila. Aha, mndru walio wendji leo, wamndru kana baraka. Leo urizamba hao bado. Ngwaparisa wandru watsodjuwe mila. Wende wakaze miharu maila. Watsungo pwaku weka za titi. Watsungo pwaku. Kapvatsi pwaku wakaza ku. Watsungo pwaku weka za titi. Ngarelewanao. Leo, zi habari, mbungufu zidjiriyo. Harumwa wandru wadu. Utsi hindru wao. Ndapvo, ya uka ngapvo wandru. Ye miharu mailo mihurana, o. Rikubaliana? Rikubaliana? Naam, mana kwatsuelewa tafsir. Kwatsuelewa mana wakaufanya. Yani ngapvo ndrongoo zindji ziwapvumohao. Sha uliho, ye furswa ndzima waloni nyo ndo uka ngwaona mapesa. Hau wapare mapesa, mana o wendji wafanyao leo wapara. Yo nge lazima riyambe. O wendji wafanyao leo wapara. Emiparo ngiyo mindji. Fedha ya mtsango, fedha yahe masanduku ya mali wa manga wambao bank, hau ndrongoo za shisaya. Sha wendji wafanyao, haizo, apvo nde mahala wandru walio, wantsuka, ngudjo kanda stehi mila, ngofanyo bahi. Naam, mana ilo muhimu le swala djeni lo yapvo, ngono, ngopariso wandru, wadubizao. Ngono, yani wakati mkuchangayo, yani kwatsina ila djerma, kwatsina ula murwa, kwatsina ila haiba, yahe ola mndru mdzima, tsola, wa wandru djana udjuwa. Yani, wandru kwahisiyo, ka ula utajiri, wahe mikontsi, ngodono zimihachi. Na opvahanu liya wo docteur, nana makalima wayamba mwandoni ya ukana ngapvo tafauti ya mweniha na mwenihani. Mwenihani. Iba, tafsiri, eka mndru hagabuwe makalima yawo yo mayili hakuu, ye ma économiste ngwaona zindji zahamba, zaho wema. Wahe ndrongoo iyo, mngapvendza nano wi. Nde ma économie zina faida zindji za kiéconomie pvanu yapvo. Ukana ngapvo mndru urumio riali 100, ngapvo mndru urumio zihwi djana. Pvanu karikubalia. Yeba tsena, samahani docteur, nduze suala la pvili opvanu yapvo. Yeba tsena le suala ilo, ngaliribaliyao lirilindzanyisa, au ngaliritriyao pvanu hindri, harumwa ila rambao démocratie, ya liberté, ukana hena mndru ngufanyo izo yandzao, he kiasi kao ndo ye yandzao, he namna Mngu yapvendza yandzao. Ewa, pvanu, bo mwanama Abubakar, yamfitsa tsamba lezioni. Pvanu le djali asa swivo ntsi nguru mwele kazi, dajali, aisa swivo ntsi nguru mwele kazi. Ngasi djemfi paro, amanda ila, badjoke kura. Badjoke kura. Aizo, pvanu, leo, ze swifa zahe ze anje, haumi, ze anje namna ziliyo, hama mtsanga wa urove. Wona mapuzi la mtulu. Ngarikubalianao, wohundro mndru hahibi halola, wohundro mndru hamba pvala hatowa, na pvala ze bahasha kasina mba hindru. Yaani, pvanu mivangio mindji. Pvanu ngasi harumwa madzunguso pvanu. Yaani, ama hizo kaya. Pvanu, ishia, ishia, ba pvanu, yokodje kabele zaidi. Pvanu, uzena wahe hadisi inu, ndezi habari izo. Nde harumwa batini yaheze habari izo. Eba pvanu, muhada ya mndru nge daba, ngwambo muhadala kwatsiwelewa. Rikubaliana. Apvo nde mahala walo uzena wahe hadisi. Mana ngundro mndru, hamba ngena na pvala katsina. Wakati mwindji, ngarizidjuwao, ngariziwonao. Hende, halapviza ula utsona na ula hatoshiha, uka katsina. La ndo utajiri wahahe. Mana ngwambo kweli. Ngarikubalianao. Yaani, pvanu, Abubakar, Ismail, riwaswili madaraja ya ukaya kapvatsi mha wa mnyawe. Na pvo nde daraja rawaswili. Ngudjo kaulanda hupvi, ngudjo kahudja, yambe uka, wandru nawatriye tengezo harumwa ze habari zinu. Wandru nawatriye urahafu harumwa ze habari zinu. Mamfikiri ukaya. Mamfikiri ukaya. Ngedjo henda hata, ika hende hata, kapvatsi zo fanya, tsotsoka amredjeli lana kana hamba le kalima. Yaani, wabadili reka wandza, reka kwadjandza. Ngedjo lazimu wabadili, habari hama ndizo. Ono, yaani, yo nde namna mimi naelewa hadisi. Ntsudjuwa kapvatsi djibu le suala, au tsilidjibu hapvamba. Wo udjibu ha uradji ndrongoo, mashallah, zirahara na Mngu akendza ngaridjo enda ho mdjini La Tour, mwananyasi Ismaila nge pvala, ngutsodjirengeza ne masuala yahahe. Sha raha, ridjo enda wa Ismaila, sidjwandza, ndredji mna ndrongoo mba apvo, pvala, samahani, watukufu mdungao, Shingereza pvwa ha, mo ha ushiyo, ha ufilmu hata iko hambwa The Devil is Advocate. Nde avoka wa shetwani. Ambo seye, idjo mkisha wakati mda tsabu hembapvi, he mfaida ya mahadisi ikao ndo rilo harumwa iyo ndo ukana, udjo pvanu pvwaheza enveloppe za ndrabo, docteur, na pvanu ye ada ramba ukana, yanu mavazi ya hupveha opvo tengweni, ya honisa opvo tengweni. Yeba, ile kalima tsi ndilo wilo, yanu mavazi, na wakati yadja hundre haka mndru katsi wo ushinda yapvaye mavazi yala, hau, ani katsina mba hindru, sha ye ada uyo nge mvazo nguo, nge mnike nafasi ya ukana udjo utoa enveloppe, hayinka tsi docteur sha mze Barwani, pvahe mze Barwani haparisa enveloppe ila, yeka himi amba ukana, hayi, pvanu Abubakar unika enveloppe ndrovu, sha ye humvaza nguo. Yeba yo ketso redjeyi pvwadzima ya ho wema, wahe ale samahani tsamba ukana ngamtsaho place ya shetwani, harumwa le suala hili. Ewa, mimi mafikiri ukaya, ambwa ya umbwa pvahe mbili, kadja paro pva ndzima. Esha umbwa shike hindru shuka shivuriha. Sha ngarihundra ukaya, harumwa asas yahe yandje inu, izi habari ngenda ukinyume, nizo nahamba apvaha. Mana yo tsina ngweneho. Ya umbwa pvahe mbili ngutso pva ndzima, harumwa yandje inu. Mana, ibakisha harumwa ngapvo mishindji muhimu. Kangi lazima ndo utwali ndo wa hunafiki. Apvo pvwa dziro. Ngamkazo kunutu, udhabidhabina baina dhalika. Haizo, yaani wandru ko tasaliya nao, wandru ko ambila nao ndrabo. Yaani, ila ladha yaho undro, wa ulendza nkundro, waho undro, zilawa haizo. Maana nukujo, wewe Ismail, au wewe Abubakar, nde mtsashi pa mkono. Pvanu apva wandru wafanya zi pa mkono kwatsina mihono. Wandru warenge zi pa mkono hata kwatsina mihono. Pvale dhahabu ila, mkisha kayo ya ndrabo, mkisha ka ila iparwa. Amwendjezo, ila kaidjaka ya djana. Kapvadjaka upvehwa dhahabu. Omwandoni hula. Zinu swifa za ndjia, no wa manga. Zitsuwa wandru ze nguo, zadja zapanda, zatsugeze maesha. Izi hali zapanda haku, ihadisi inu, yarendeha. Mkudjo hamba dje. Yaani, Wakomori wamba irendeha, ntsuparisa le kalima, sha, ya upule fukui. Djana, yakaulola, ili yahundre djaradja. Leo, ngusiho. Mana ngudjo himiso ndziani wakati, hailwa. Mutru apve ngudjo mwimisa. Bala, kamwishiya, bale madjilisi yala. Mi namnika wo iye fedha. Bale dhahabu ila hadjare kwa Mungu. Ngapvo ipa mkono idzima shizunguliyao. Harumwa malaho 1200, ngashiwadjiri wao. Wanu mambo kadjala urudi, indengwe, sha pvanu mkaba kodjadja. Haizo, mamfikiri ukaya, Ismail, Abubakar, imasuala ngayo mendji, harumwa ihadisi inu. Na pia ngandja mwamba badiliho. Pvanu reme mare, reze ndjema, reze mbi, izo pia ngandja mwamba badiliho. Bali mabadiliho, yo mkishaka mema. Sha, yo mkishaka mai. Bali, emabadiliho ya Komori, idjaraja yao, iswifa nkuu yao, ndo wiwa hayo. Ende swifa hayo. Ngono mdru wahibi. Ende hasomewa Kur'ani ubangweni, emadjilisi yahe ya wandru djana udjuwa. Yaani, nde mkana baraka wa unafiki. Ahala djara. Haizo, izo mengoni mwa ze swifa ikao, mabadiliho ya leo, eza leo, harumwa ze ntswa eza leo, izo ngizo leo, djana zika ha ushashi. Juzi tsele swala. Ndo ukaya kaufanya, dola itswa daho bahi. Apva wandru pia ngwao zitswa daho. Ezitswa ngizo zindji hata katsupvira omalahoni. Yo nde djara djara hondo. Marahaba mendji wa kaondo lo pvwadzima ngasi pvwadzima ndasi na Docteur Ibrahim Barwani randzilo mdjini Paris ngari hadithiu ya ada ne mila. Ngasi harumwa le suala lahe mibadiliho wahe ada ne mila. Hama ndina namwambia namnikani miadi za dakika zapvira. Lazima rende ho mdjini La Tour, mwananyasi Ismaila. Apvo pvaha ngawe na nafasi ya huzisa ye masuala ikao ndayo ulo nayo. Ewa, assalamu alaikum. Marahaba mendji, masuala ngayo mendji, sha ngaridjo sana rende ha uhafifu. Ayi, mana si wakati ngondo no hadju. Docteur, huzeleza apvo ya ukaya harumwa ye mabadiliho ikao yafanyishiha, ngafanyishiha, ngadjo fanyishiha. Ngapvo wakati wa Ali Swalihi. Ali Swalihi hashisiza au hapvunguza, sha ntsudjuwa kana ridjomba, eka hauwa yada, eka pvatsi wandru waka wenda dahoni, au waka ufanya ye ada na mila. Wakati wo sha ika wenda ha kiasi ya kontrolewa, ni yapvo katselewa ndrongoo, ngodjo ni kale ni jawabu katselewa nayi, ya uka Ali Swalihi hashindi, ha maîtriser, hawashajisa, ho ujimlifu wahe ntsi, wandru waka ufanya, sha waka ufanya ha namna ikao ha hantsi mipaka. Ede namna iyo, docteur? Bwana Ali Swalihi, apvo nga harumwa mwando wahe le jawabu, mwanama Ismail. Yaani, fundi Ali Swalihi, Mngu namrehemu, yeye akana ndrongoo mbili muhimu amwe yandja. Nde fikira uyo yahe yandja, apvo nde mahala yakauirema, ukaufanya yandja apvo we mdru mhuu, na wewe mdru tsola. Apvo kadja kamdja mwe hadisi ya yara maraha. Ndo ukaya ola yafanye yandja. Ngondo bangweni, hende handza yatrende na malaika dji. Hende handza yaungi harumwa mraha na malaika tsudjuwa tazentso. Ali Swalihi akauirema haya apvo. Ka pvanu wandzo utrende, na pvanu kudji, na pvanu, izo hazamba, bedhwa. Yo mengoni mwa ze swifa za Ali Swalihi, marehemu Ali Swalihi. Kapvatsi ndrongo yatatsaya. Honyuma, harumwa, honyuma ze nkura. Sha ze ndrongo zahe pia hazamba. Wadhih. Apvo ndi mahala Haddad yakaureme hadja. Wa pvili. Upande wahe israfu. Yo hasi tsi ndi hako. Ya ukaya. Wewe, ikao ndo ufanya ze habari zinu. Mana le swali yakawisi ukaya zinu habari, sha za shinafsia. Yapvo bwa zero. Ka, udjo ifanya usiku dzima ohanyu. Usibali udja Bangweni. Mana Bangweni ngapvo wandru hazi. Ono, ngapvo wandru, ngapvo mlimadji. Ye mhuu, ohamare Mwali Swalihi, nde mlimadji. Nde mtsuha ntsabe. Habala mze mkubwa Hassan, ngono. Uhu, wo ndo wahe mtsuha ntsabe. Haizo, apvo nde mahala ikao waka, Ali Swalihi hakana mbaba ndanu, mushkil, akahandza, yadjisi inu, irohe. Ngapvo wandru wabaka kadja kandza iziye. Mi ngamwendo kinyume. Ali hamba, harumwa ye hutuba yahe wakati likafa la mdjangaya lafanyishiha, harumwa ye hutuba yahe, hazamba wadhih. Ya ukana mdje, nyi wananyasi, mwaroha mwa likafa, mlo Bushini na mdje, mana ndja halawa. Wandru ngwadjo parisa zi stishihada, ngizo yapvo. Ali, yakaona ukaya, ani ngiredjeza wandru dingoni. Sha kautsaha taratibu, yo amba usukuma, haka amba usukuma, ya witowa. Yo tsi hadisi nyangu, mana Ali Swalihi huya roha harumwa ye jinsi ya Ntsudjini, ohumenia harumwa ye kisihisi, ya hemila, ya Shikomori, haenshia kuda inu walimadji, wakati wahe Sodeki, hakaudjuwa ze habari zo ndo ndo ndo, ukaya ngapvadjo ka mihumwe. Sha kandza yende taratibu, yakaona ukaya, yaya, ngefanyao izingiri. Hakaurumia le kalima ilo hakuu, nde zizingiri. Yaani, izingiri wa manga wamba obstacle. Haizo, Ali hadja ishashiza kandza itowe, yaani, itsi koma rengweni, ibakishe harumwa ye malahuba. Ike ya shinafsia. Ili, ula utsona, hadjo handza yashengeze ula ulona. Na ula yafanya, harumwa yeye namna kaweleza ze habari, luka ngu kano fikira tazila za handza yatenguwe ye maraya. Na woyi, hakandza afanye twaifa la usawa, ye namna yeye yakahamba. Yapvo lewana, harumwa Ali. Yaani, naam. Ismail, yaani, naam, naam. Ilo suala dziro, yaani, mimi nafikiri ukaya. Ali Swalihi, namna kawana niyo, wamanga wamba étape. Yaani, daraja ha daraja. Daraja handani ya hunu Mbwani, ndiyo. Ya ukaya nge lazima ibakishe malahoni. Daraja ya pvili ngeruhusuwe maraya warenge mabangwe, wala wanantsi, warongowe pvatsina wandru wa miharuma ila. Mana iyo miongoni mwa zinu kakaurema, ukaya pvanu ngotwamba we muhuu, mana ukaza mharuma. Yaani, iyo, yaani, mbapvi iyo, kadja tsatsaza, Ali Swalihi, haka kinyume wa hayo. Yaani, kasina uthibitifu wa ndrongoo, hazamba, harumwa ye hutuba yahe. Tsizi yao. Mendji samahani mwanama Ismaila, handza neshelezi ze maraya. Mndru ya mdru pvanu Ali Swalihi, mdru hakuu, ngaridjandza rimdjuzeni ukana association Soma wafanya calendrier, ikao unu mwaha libaliya ledzina Ali Swalihi Msashiwa. Ngarifikiri ukana linde le calendrier la mwando la Kikomori, hapvo yakatsilo utsukana libaliya ledzina Ali Swalihi Msashiwa, sha libaliya madzina muhimu ya kitarehi ya Kikomori, na ngarombo Mwenyezi Mungu yende na ubaliya madzina yao makati yadjao yende na uyendjeza, ngari mtafadhali ni Wakomori, mwangaliye mbapvi ye makalendrier yao, nana mwangaliye ndrongoo ndjema hama ndizo, ena mndru djoshinda yasaidiye fikira, haswa kandeze fikira, rizisaidiye, ya ubaliye utamaduni wahatru, raha no ukana makalendrier ya baliya Saint Laurent, na Saint Valentin, na Augustin, na Saint Charles, na wandru djina mwadjuwao. Haizo, mahadisi hau radji ngaridjo mwelezani ze ntsu zidjao, le calendrier la Soma la Ali Swalihi Msashiwa la homa udjao la 2021, sha pvo yaka, mtukufu uyo havumbulwa hakuu ni Docteur Ibrahim Baba oni pvanu, na mwanama Ismaila hamdhukuru, ntsokawana nimoniseni mbapvi ya hamengoni mwe omhashirisho wahe mndru woyi, likabaila linu lidjulwa wa ledzina la Ali Swalihi Msashiwa. Apvo nge apvo mwanama Ismaila samahani ngawe ne masuala hapvo. Tamam, marahaba. Apvo, docteur, ile suala la, li swali la, ndjo liunganya na lila, apvaha inu djo kala mwiso, mana ngasi hadju, huzeleza apvo ya ukaya, baada le suala la Abubakar ya ukaya, wataalamu ngwao namnadje pvanu, halafu huzitekeleza ndo kiasi utosha, eka wataalamu wandro tsaha wadje watredomo harumwa, eka tsi djo uvumbwe mo iyo, bwese wadjo pvule zitswa. Halafu, eba, emabadiliho ya kaubidi yadjiri, au ya ondro wadjudjo u imaginer, au ya fikiri. Tsi nda hanu ya ukaya wazitsindzao, wasani wazikati shawiri, wazitsindzao ndawa, ndo wandru wa mdji, yaani, au nde ma notables, ndo wandru wa dini, ndo wandru wa politique, au nde maraya, ma économistes, eba zidjanibu izo ntsi pia, bon, ilo suala bo senga si karibu hakuu, sha, baada yonisa ukaya, mapacha kalamu, bo senga djongulwa, ye mihono, eba, ezinu kazidjarihusu, wandru ntsi pia, wakentsi, ubaba hanu, wazihadisi, eka ngizo zahandzihwa, zandzihwa, sha pvala uzeleza ndrongoo, eka katsi zahandzihwa, sandje sha omwe, zidjanibu zontsi pia zikentsi, eba kadjoshinda zahundra muwafikiano, wa hwendelea usoni, harumwa ya. Mwanama Ismail, le suala ilo ngawe na haki uluzise. Mkinishiha, pvanu ngapvo ndrongoo ikao, sisi karitsina uthibitifu wahazo, leo pvanu, yoka eba pvanu wandru wanu, wa Komori ngwadjo henda mwendo, waishiliane harumwa madja, nge fatsuza yahe mila, yahe yadja na mila. Warabu, waka urongowa, wamba اتفق العرب ألا يتوافقون. Warabu waishiliana, ili watsiparo ishiliana. Nole djapizo la wa Komori hele siwa la Ngazidja. Ngono. Aizo, mamfikiri ukaya. Yo djuwa. Ena mdzima ndasi yaombao, ka, wandru wanu waishiliane, ziara mazipvunguze, wakena mwendo mdzima. Swami, babla zikati pvaro pvanu. Wakena mwendo mdzima wabadili, wasahilishe mikontsi, mana zihali zilo masiwani ngizo ndziro, mana zihali zilo masiwani ngizo ndziro. Sha, ngedjo handza wakati mwindji, mwanama Ismail. Hushinda. Wataalamu. Washimanga, washitawalifu. Wanazioni wa dini wa ilemba. Na wanu, wandru wahe mila. Hushinda wakentsi harumwa tronga dzima. Wakena mshwabaha mdzima. Yo nge lazimu ritsahe mwalimu Burani, mndru akana baraka. Mazarifu 12 wa mwili mdzima, wadje wasome kavwa hadja. Mi mamfikiri ukaya. Enamna nelewa hadisi, ndo uka ngedjo henda mwendo, rika wandza, rika kwadjandza, wabadili. Mana, ngapvo ndrongoo za nyumeni, zalaiya, mwanama Ismail, mwanama Abubakar. Ndo ukaya, omuluku waho wandru wendji, wahe lesiwa la Ngazidja leo, ngwa harumwa masanduku ya mali. Zo djana kazidjakaya. Zi masanduku ya mali ambao mekina wanu. Leo wandru watria raha ne miyo, ne miyo. Ngono, madji ya Limbi Mtsanga, apvala ho Wandzuwani. Ngari wadao, aizo. Mamfikiri kaizo, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, ngedjo lazimu, bisonda mwendo usoni ho. Wadjikome wontsi pia, wamaruhe, ili wazibadili. Ngiyo muhimu, ya ukaya, emabadilio kana umkinishiha, enamna Bakri yakahamba pvala, ya ukaya nde matsabu sakalamu. Yaani ngandza wowo pia wafikiane. Nge lazimu hususwani wala wandru waaminio ze habari izo. Wakubali ukaya. Badji pvanu kapvatsi anti katiba. Na katiba. Pvanu ngapvo riba. Nge lazimu rikubaliane. Ukaya, nge lazimu iza leo zinu, kazina ka ukaya maudu, harumwa ye alamu ya Mwenyezi Mungu yinu. Amfikiri kapvo pvadziro. Rika wandza. Yo mapvitsi amini, Ismail, rika wandza, rika kwadjandza, emabadiliho yo fardhu ainun. Sha ezi ntabishao, wamanga wahamba ukaya anticipation. Yaani nge lazimu welewe haraka raha, eshe idjunduha wo warani, wedjadja. Welewe, yaani nge lazimu hama mndru ufanyo hazi, harumwa emilendje, ke mndru wahe milendje. Welewe, ka pvanu ngapvo, dharuba tsiyo idjao. Itsi nihundre ndziani. Mamfikiri kapvo ni madaba lo hatwari, harumwa wandru wanu. Ilazimu rikubaliane ukaya hosoni ho, reka wandza reka kwadjandza, mana ze milki zahao. Yemba hindru wakanayo pia. Leo irengwa kaitseme unani yao. Ha? Ngapvo kalima lalai ya nyumeni pvanu, lo kalidjaka yapvo ntsi dju pvala, harumwa le siwa la Ngazidja, lambwao sezi. Ha sezi sewa. Are apvo. Haya, djana, mnadja, yo ndo isha hadisi. Wamangamba la vente aux enchères. Apvaha irende hamubaha. Yo mnadja. Wandru kwakaza wezi pa mkono zila. Ye mazamba na zila. Mnadja. Mana madji ya lembe. Ntsanga. Haizo. Ngamwelele suala laho. Yoka eba pvanu, ze janibu ndraru, hau hundra nne. Kono shinda watsanganyiha. Waelewana. Wafanya ndrongoo zadungana. Sha ngapvo suala la nidjuzisao. Harumwa lo suala laho ilo wilo. Be ukaya. Badji pvanu hata janibu ndzima. Wo kwatsushindiana. Na rambe ndzima langu. Yaani, kwatsuze kaudjana mbili hundra ndraru. He mtrume. Ngono, apvo yo ngedo ya bishe. Haizo, bamfikiri ukaya. Ngidjo hadza wakati mwindji. Hata Wakomoro, wahe le siwa la Ngazidja. Wadjo elewa ka ze ndrongoo kazitsudungana. Haina mavua. Tswane ze ntswa izazo. Yahandza wabadili. Emi, omkontsi unu. Olo. Mana, wamba ka ngonika wandru sheo. Sha mndru ndo handza atunde tsena, wopvo wandru sheo tsena. E micro Ismail. Tsamba tsitimize masuala yangu, Marahaba mendji watukufu ikao ndo rilo pvwadzima ndasi na Docteur Ibrahim Barwani, harumwa mpango wahusu ye ada na mila. Apvo nge apvo narishiliye message inu. Haina mfumne, ngaridjo henda na uka harumwa mpango wa dakika 30 wa falsafa za Shikomoro. Pvwadzima na Professeur Salim Youssouf Idjabou, randzi ndopvo saa 1 za masihu za iho Farantsa. Hunu Komoro ngaridjo uka saa 3 za masihu. Harumwa ye misutu yahe le daho la Nyambeni FM, ngaridjo uka pvwadzima na DJ Tony na DJ Wakasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eyahowa 10 et 17 décembre, ngaridjo uka harumwa mpango uparwao Malezi, pvwadzima na Al-Sheikh Al-Ustadh Abu Zainul Abidin, randzi ndopvo saa 11 za hunu Komoro. Wa jazakumullahu khair. Marahaba mendji watukufu ikao ndo rilo pvwadzima harumwa mpango wahatru wa leo ndasi na Docteur Ibrahim Barwani wahusu ye ada na mila. Leo rika uhadisi e mabadiliho yadjiri, hau yadjiriwo harumwa ye ada na mila, e namna ikao ndo idjiriwo. Ramba ukana ngaridjo uka ndasi na Docteur ntsihu za waza, ya uhadisi masuala muhimu yahe mada inu, mengoni mwayo ndo ukana yeze hasara zahe ada hindrini, yeze faida zahe ada hindrini, yeze yadjoka uladhimu zifanyiwa, no zirengeze ze ndrongoo zinu, ndrongoo hindri zadjoka uladhimu. Sha randzi yaka ngariwaswiliwo harumwa ze dakika za mwiso zaho mpango, ladhima Docteur nihuzise le suala linu. Na ndo ukana yeba uminyiho wahe ada, hau mbadiliho wahe ada, pvo yaka karsu kumoramba mbadiliho mwema au mwi, na risomba ndo mbadiliho. Yeba umbadiliho unu, ngobadiliwao ni owenyi wandzao wafanyao ze ndrongoo, hau nda wala wadjeni wadjao harumwa ye ada, yaani, samahani, ndo wandru wahe shizungu, no wandru wahe shiarabu, wadjao wabaliya, laridjo hamba pression, wadjao wahamma, wasasanya, wala waki ada na mila wakana ikihao, wakaufanya ikihao, pvatsina kana, wakana undjia hama Machu Picchu, hama bwankanga, manda mna walivumbua. Yeba owaminya, ombadiliho unu. Owabadiliho, ngamdjoka wontsi pia owa Komori. Sha le swala tsi ndo ukana owa Komori. Sha, endo wa, ndo wenyi, hau ndo wadjuwao ye ada, hau ndo watso wenyi, watso udjuwa ye ada, ndo wabadilisha ye ada. Ewa, mwanama Abubakri, lo suala ikao lo muhimu hakuu, mafikiri kaya, kidjadjo mkinishiha, sa ngandzima harumwa mkontsi, owandru ikao yemiyo ngiyo harumwa hofu na twamaa, ihuzni ngiyo indji, zihali ngizo ndziro, ike mikontsi yo pvayo ke yendjiya harumwa zibwata. Yaani, mafikiri kaya, wanadamu leo, omasiwani, zitabu ngizo zindji, zihali ngizo ndziro hakuu. Yaani, mbula undro, mana pvanu, ye anja djana, yo ika ndo undro wahe mwe, mkomori wahe lesiwa la Ngazidja. O undro leo, o undro uwo leo, upvuhe sharafa, shahao, shahasho, o undro uwo. Mana zihali ngizo ndziro. Wandzo waonese ndrongo ikao, kwatsina zimbausu. Pvanu, ngulu hamba hama ndawe, yambe ukaya iba pvanu wanu matsabu sakalamu, wanu wandru wahe debe debe, neze parseke, neze donku, no wananya, iba wandru wandjiya pvanu, wadja waranganya. Kapvo funvu bila shaka la hao tsena. La ustaarabu mwindji. Haya, ngapvo na zasaya, ngapvo wandru watsandza kubali ka, badji pvanu zibadiliha. Badji pvanu zibadiliha. Pvanu, yaani, pvanu karitsoraya, pvanu tsanga sonkotsoni, pvanu kana baraka. Yaani, ngapvo wandru watsohisiyo, rawa djaba, yaani, kwadjabaithiwa. Nge lazimu ulakini, walakiniwa. Naam, samahani, docteur, ile suala langu ndo kana, ngarikubaliana kana ndrongo zontsi pia zobadiliha. Ye telefoni, mndru wo yaka huyirumia 2010, iyo tsi ndiyo yaka huyirumia 2015, iyo tsi ndiyo yirumiyao 2020, Mngu ahipvendza, iyo tsi ndiyo yadjo yirumia 2025. Rikubali ka ze ndrongo zibadiliha ngazibadilihao. Sha ngapvo kana, e telefoni ya iPhone, ibadiliha, ibadiliwa no wenyiyo, pvwadzima na hwenda na ubakishe telefoni nde ya uyo. Ye iPhone wakanayo 2010, wadja watowa modèle wa nyumeni. Baada yapvo hena wakati ngoto, sha ze ndrongo zontsi pia, le foto wilo, le sura inamna uwonao ye telefoni. Re ze ndrongo zilo mone he telefoni. Re le bwankanga hama ndinamna ukohamba la he telefoni. Re zadunga apvo zontsi pia, ngazibakishao modèle wa iPhone. Yaani weziona ngotsorambwa kana inu iPhone. Mwanama Bakri. Telefoni, o wenye telefoni wayandzao, ndo wazibadiliwo. Ngapvo tafauti wakati mndru adjina yadjarenga gari la wandru, au telefoni ya wandru. Yarumia inu nambao modifier, yaimodifier, yataza hahe. Ilo ni swala. Yendo pvio badili za ndrongo. Ewa, mimi nakandza nambe, ndo ukaya, pvanu sababu handani, ya ukaya, yandja inu kayidjandzihwa pvahanu, nu miwakinisho. Urenge mfano wa shombo shambwao, sha hizi ndzia za mawasiliano, telefoni. Wanu, wandziha, zindrongo za zisabu. Yaani, utaalamu mwindji. Yaani yandja, ze swarafa zahayo, rangu pvala hata pvanu, zikantsi harumwa makalima bahi. Yaani wamanga wamba tradition orale. Pvanu, tubulezani pvala, ukaya, kwadja hata pvanu wamba udine, idjandja harumwa yandja. Pvanu, yaani, zinu ikao, wanu kwatsukodjo kantsi, wabadili, wakati ila uyo, mudjala hadha, ubwana upvenya. Amfanyazo mwono Ye kantsi. Nde mwinyi hau nde mdjeni? Je, pvanu, wamenya mkontsi, uhandani, ndo wenyiyo, ndo wenye mkontsi uwo. Ye ngwa uminyao haka kwatsudjuwa, hau ngwa uminyao, hau ngwa badili haka yo nde yada. Pvanu teleza ndrongo pvanu kauyo muhimu, ya uka, uliwe zihali ngazi nono kandziro, hamwala maranya wao. Imishindji pvayo, ngedjo muhao, ila wamba, wo wamba kaila mishindji, ketsushinda ya enshi. Neza hunde ya djana mila. Yaani, leo, zihali zipaya, leo, ye ulo na fedha nde mndru. Pvanu o undro, wahe mndru, urende ha marehemu. Eka kutsina, Abubakar Siddiq, yapvo, ngutsungo kama wene ha, hamba hata. Sheka kutsina le bwankanga, ho be, bwa midodo. Ho be, bwa midodo. Oh, ngarelewana. Kana ilo, yo ndrongo mbi hindru, docteur. Imana ngo, mla kena baraka, pvako djelewa nono. Yaani, pvanu, imishindji, yahe zihabari zinu, ikantsi harumwa mtsanga wa urove. Omze. Haizo. Intsi mishindji madhubuti, yakantsi namna tsaila. Udona, eka ngwa ila, eka mndru kuilwa mau, Yo mkodo hadisi, wandru wamba ka ngwendo wabuwe shiyo, shamba u dictionnaire, na wandru funga mno, wandru ona na pvala wanongona. Ndo wakati ila wiyo, ailwe mau. Kwendelewa. Yaani, Yaani, docteur, amfikiri, ile hina ndrongo wandru kotsonongona amba kana pvola, yaani ngapvo ze ndrongo uwo wadjuwa udjo shinda mbe kana wala ma spécialiste wahe luwa, ngwadjuwa ye namna ye luwa yahe ada iruleu, wadjuwa ke mndru wayi hashiliye luwa apvo, harimwa penalty. Iyo amfikiri hata wazungu djuwa amba kana ngiyo namna iyo polisi ngwatsongona mndru waramba ke mndru lafanya na, la, wamziya pvala wamreme amende. Bon, amu pvanu kandza ndje ndo kana, ye mibadiliho inu, ngetrilwao ni wandru. Eba nda wala wenye ada, eba nda wadjeni, yaani, na ngamdjuwa kana docteur wo mndru wahe ada, Abubakar wo, samahani, docteur wo mndru wahe mila, Abubakar wo mndru wahe mila, Ismaila wo mndru wahe mila. Hama de namna wahamba mtafautishe ada ne mila. Sha wakati nda wowo, karitsu yenshi, karitsu idjuwa. Eba sisi, hau ritso huyenshi. Si nde riminyao, hau nda wala walo harumwa yo montsi mbili, eka ndawo ndo waminyao. Eba ngwaminyao ze ndrongo zahawo, hasibabu ya ujinga, hau ngwafanyao ye mila yahawo ye kimila. Pvanu, ze habari, omgubanyo unu wa ndjia, tsikana mndru mze wahangu, ndo bwa mabadja mze, gono, hamba, safari zidja milioni ngarana ndjo mtsandzani, Mngu yo pvuli yapvo ya wandza, weka na shiwanda, madala utsina mba uye mahura na ondro wandru ya hupva. Mahura katsina wandru ya hupva leo. Yaani, ufukara uhala djara, ndo kana baraka. Mila, udjo, harende ha marehemu. Ondro mvuri ya tahalili. Ntsudjuwa kwa ukabula hamwe tahalili ya. Kapvadjaka wandru wendji. Ngono, leo ye urongoa, luna ledjila ezi mdzima. Nde ulona mapesa, reka hahibi, reka uwa mndru. Ngono, djana, kudjaka uona mndru mdzima hadja humeya. Leo ngizo. Ha? Izo naziutoshe. Yaani, mamfikiri ukaya. Ze hali ndzima zinu, ziliyo masiwani, wamanga wamba zi impacte. Yaani, zitriya fitna. Harumwa mkontsi unu. Ya ukaya, hata wala waka uidja findle, hudziro uliyo wa maesha. Warende hankazu, wameyao. Mana inu, ngiyo harumwa harama, pvanu ye pamruki ya hundre yandja, ndo wenyi yo uyo, ndo, ani ndo yangamiza. Mana, ika ipanda upande wa mali, mali ikao kwatsiniyo. Mali ikao kwatsiniyo. Pvanu, pia, djana wenyiyo, ani kwadjaka hamba ndrongo za mali. Djana, wakahamba ndrongo za shundu wantsi. Wakahamba ndrongo za ndzinyo. Wakahamba ndrongo za zila. Leo, bo mwanama, Abubakar Swadik, nukaya, uwe, wala wakawanyiyo djana, ngwao mafukara wendji. Harumwa mafunvu djana. Harumwa mafunvu djana, ye 90 na pia wapara. Ndo wafanye shughuli iyo. Sha warenda mafukara, nde ada. Hawu sha warenda mafukara ndrongo zindro djina. Ambo se iyo miongoni mwe mada idjoka hudja. Na pvo tsidjo kandza nihuzise le suala la ukana sisi na mi na mwe, ngasi harumwa monde ya kicapitalisme. Rambao capitalisme ndo ukana ufanye, yafanya jitihadi haku, ngundro haku, nde ila musaka kwamba ukana yafanya hazi haku, yolipvwa haku, yafanya hazi pvapvititi, yalipvwa pvapvititi. Na, ngebidi upvake ndrongo ziri motiver urifanye hazi. Iyo ha, mbo se philosophie ndo djina, iyo nda nyuwa philosophie, ndo djiko mnda Yesu kundwa djina. Nde za exciter mwanadamu yafanye hazi. Ikaba rapvo ya ada kedjaka ubidi keyo mengoni mwa ze motivation zahe ndrongo iyo. Ngaridjo hudja wakati dje ruzisa mbo se iyo ngaridjo ka huitsongesa ridjene débat ya Mwongoza Swalihi harumwa ila tabu ya omzi wa ada wa ivumbu wapvo. Sha ngasina le suala linu la uziswa ni mwananyasi Ali Mwanama, ya uzisa ukana, hwamba ukana ya ada ketsina shiyo. Kedjaheya. Naam, eba o wakati kodjadja, wasi ufanya shiyo shahayo. Eba wakati tsi ndapvaha. Mafikiri ka leo, ye kitabu, lazima ifanyiwe nde haina mdzima. Pvanu, mwana Abubakar Swadik, ali pvanu ye fi, isaiteshe yo zioni, golelewa. Pvanu, djana mwazi akauziya ngozi. Leo mwazi katsushinda ziya ngozi. Mafikiri kaya, inge pvaka ndrongo za kweli, ka lazima kazifanyiwa djana. Pvanu leo, e djaradja rahondra pvanu, harumwa wa Komoro, wa ile siwa la Ngazidja, amso kudjo redjeyi yapvo. wahe lesiwa la Ngazidja. Ndo ukaya, wawaswili mwa daraja ikao yo ndziro hakuu, mana, zinu ko pia ngizo fedha. Fedha ndo urongoa ubayi. Bado za habari ramba wanu pia mwanama. Eka karitsina lebwa nkanga. Yapvo reneha, ndo kana baraka. Yaani, ike makomorien wahe lesiwa la Ngazidja, zihali zahao za shimaesha zangusiha. Naam, tele, docteur. Ngambe kumna madjiba, namdo batsi kalwa, ha? Marahaba mengi. Ufu ngasi pvadzima ndasi na docteur Ibrahim Barwani, ngasi harumwa ye mada inu ikao ndo mwiyonao, ada na mila, ngasi ndasi na ye ngurelezo ye, rika harumwa ye ada shinu hindri, ye mila shinu hindri, ye nge badiliyao dje, yapvo ndo pvahanu rilio usiku wa lelo. Ngarisi harumwa ze dakika za mwiso za ho mpango wa lelo. Sha mpango unu ngodjo ukaya ye mfumoraru idjao tsena, ngaridjo uka ndasi naye docteur, lera nde ila uyo, lera saa 4 za masihu, lera ya hunu Farantsa. Naam. Saa 3 za masihu, lera ya iho Komoro. Naam, docteur, ngawe na mrongo. Ngamdjo swamihi, bala, zile mezika zihumu. Haya, ngamtsaha swamaha. Halafu, mbukaya, eke, mafiki kame ngwe mwe mashawiri. Yana, ule suala langu lo djibe nufu ndrondro. Ndo ukaya, ike ze hali za wa Komori, zilekeleya. Ikale wa Komori wendji kwafanyao hazi. Ikale wa Komori kwatsumeya. Ika ngwahishiyo ka ngwao pvontsi dju hawo, ngwalendzao nkundro pvontsi dju hawo, ngwaona usiku ngwatrao mafuzi nkame, ngwaona usiku ngwatriyao mindru nkabwa. Yawo, nane mikontsi yahawo, ngedjo ulekeleya. Ismail, olewa ya hawo. Naam, naam. Aha. Yaani, kidjadjo mkinishiha twaifa la ufukara na ndrongo za ubora. Wo mtume na mda gobo. Kidjadjo mkinishiha. Yaani, pvale daraja rawaswili pvanu leo, Abubakar Siddiq, yaani, lazimu riwaswili pvanu. Inge kadjaka rawaswili, tsidjo hamba kaya, riono mwalimu borani. Ina hala wanu, ndo ukaya, kidjadjo mkinishiha pvwake undro. Nusikini uhala djara. Pvanu mishindji ya ntsi, iyo nge baliya mikontsi tsena yahe ntsi. Mana djana wandru wala, wakaudwa henda welima wo wendji, bo ndo kana baraka. Wakaudwa henda wetsindza pao, bo ndo kana baraka. Wakana lavani, bo ndo kana baraka. Izo pia leo wahahuna kama huwa uhibu Imamu Musa Sadr. Leo kazitsi, haizo. Le pazi la dongo, ndele yakauheza. Pvale mihandze kangara hadjisiyo, ndo redjeyi harumwa le vunyanya la masiwa. Ngapvo yakauheza, ola marayi mabadji wa mzee, amba, ye mla ndapvi, amba, rila boboni, e madji rirewa mtsindzangwe. Le pazi la dongo lipasuha. Le pazi la dongo lipasuha. Na mtsorini kazembayi raone sowana, zone zabakisha. Ndezembayi. Yapvo nde mahala rawaswili. Bo ndo kana baraka. Shiyo, kashina udjo andzishiha leo. Mana unu mkupanyo wa ndjia. Ngono, Abubakar kudjo kana, Yezali bin Ali. Zemvu. Ngono, kuna ushinda uhau, wezi habari zinu. Mana pvanu, zinu habari zikao zitsanganya ndrongo zindji. Ngono, wakazi wala ngwatabihao hakuu. Eka udjwandza wangaliye, owendji wafanyao ze habari zila, e andja, ndo wendji walo madjini. Mana ndo wamba hindru wali, wandru wali wao. No, ayu, ye ulo ndani, udjo kaufanyadje? Nakubaliane. Yaani, zinu ndrongo ikao, ze swarafa zahazo, ngazandzao mapesa leo. Ye haja ya leo, ya Ngazidja, yo ibakisha mwa ipva mkono. She ipva mkono, ngashifao zihwi na zihwi, 35 000 euros, hunu Dubai. Ye zitranda, djana ndo kaudja ulala zitranda za ntsi. Leo wanu ngwadjo zitsaha mahala yambwao Ocean. Yaani, wanu ngwadjo we tajiri, se matajiri. Fukara, nguna tajiri se tajiri, nguna tajiri se tajiri. Yaani, haizo. Haya. Docteur, ani yapvo harumwa izo ambao izo, eka ridjo angalia kilemengu, hena pvahanu ndo aliyo, ba isho kana wakati la kazi zo sa waswili ngaridjo enda na uzi yapvo, sha ndo hena pvahanu riliyo harumwa e dunia, wo ndo uhayati, ndo ukana ye tajiri, nge djuma utajiriha, ye maskini, nge djuma umaskiniha. Zona ukomori za pvanu rizipviri harumwa mipango ya pvira, ya ukana eka hondo angalia ulemengu mathalani ntsi hama Marekani rambo ukana iyo nde ntsi yatrendeya e demokrasi walo na kiasi ya maha 200 ya demokrasi, hau ya liberté ya wahadawu ya wandru kausa wa maesha, sha ngarihundra ukana 1% yahe population wamiliki djumwa 80% yaho utajiri wahe dunia, pvahe 99% hau mafungu 99 yaho wanadamu waenshio harumwa e ardhwi, ngwashirikianao harumwa ye mna 20% yabakisha. Izo ndo uhayati wontsi pia. Yeba emana hindri ni ilo tafauti na pvo ngedjoka uredjeza pvala pvapvo, wahe le suala lahe ada, ukana yebe ada kedjadjoka nde sibabu ya urengeza ze ndrongoo, sha, docteur, ngaridjo enda na utsaha samaha, watukufu, ngaridjo enda na utsaha samaha, haka ile rara kaziziwa. Inde na udja, sha inu débat ya utowa mtasimu ndo ndro ndro, inu débat ya uhadithiwa, hauraji, ena mna ladhimu, inu débat ya ladhimu ihadithiwa yeki ada na mila, nge wakati la ndo dje hadithi yeki ye dunia ya lelo, wandru wangaliye eka idjo ka shombo shorumia no wandru wadjo enda hule. Haizo watukufu, pvo ribaya mpango, na docteur Musenga wana kalima? Mimi, oliyo ngaribaya mpango, tsikaandza, mana nyinge nyona zidjana. Entsu nkodo ya wanwa, mana ngapvo wandru wendji wakorishilia, wamanda zi habari zinu tsena. Ngono, Samba Madi, basi mdzadze masimu hakahamba. Zinu zo ndjo hamba leo, za hususa leo, zinu za he yandja. Hamba, harumwa she idumbiyo shahe. Hamba, wedja fine idjundu shahara. Pvanu idjundu shiri. Harumwa hadisi inu rambao. Kudja nihundra na Sambi, kudja nihundra na ngoma nremao. Basi kana mwezi wa bashiyando, utubuza ulelwa madjidju. Sha we shwamba habari, sha ho wahanwa. We ntsalia, ya ho walala Samba. Ya bude mahala ra waswili. Harumwa muhima unu. Ya ukaya pvanu, isa ngedjendao. Shele. Shele hali. Haizo, ntsudjuwa ukaya, usoni ho, apvo wadjo hundriha namna ya utia, utako mndru adjina mwe djahazi, mana utako wa e markabu inu usaulawa. Haizo, mimi djuhandza, nimbeshele ni marahaba, na zidjana wandanyi. Ono, mana ili muhimu, ya ukanga mruhusu, wa huwa wandru wadja wabadilishi ndrazi na fikira, na mashawiri, masuala ya hanyu ngao mapvenufu ndrondrondro, ili wandru washinde waelewe yintsi ya Komori. Mi ntsidjo tsaha swamaha, kanga mahala, tsiweza, hau ngapvo mndru yahisi katsi ro mrongoza nayi. Amtsauze swamaha zahangu, baba ni uko pvahara, e mwana, ni uko Musa. Sisi, mtwala wahatru, lazima rambe ze kweli, hata riwaswili ya riumba. Ndapvala ho wandru wani rutsuro ho hahe, ngaredjei yo hahe. Haizo, zi habari zinu, nguna nze zidjumu, majadiliano yani ya utayana akili, wanama Ismael, wanama Abubakar. Haizo, sisi wasa, ngaruka pvanu, no wakati mdjuri tsaha, risane, ridjamwile bao la humraha, eka, eshe idjadji shahe zentso, kazidja zala wao itswani, djadji djasoha, akahamba, mraha raha mwendza kahari kari. Haizo, wanama mwakaurishilia, wandzani wangu, ntosa na hishima, nyi wanama mlwa mweze paza sauti yapvo. Na ula mwananya nyinyi ula ulo masiwani, ula hambwa ndo ula mweze paza sauti. Tony. Da, ola de Tony. Ha? Ola de dhwamana wahe le daho, directeur général wa Nyambene. Na, Tony. Umwambie kaya, yapvo ritosa, habala mwandza trau, ngono. Kaze juhudi ndjema zanyu, ritosa, na uomba Mungu ka, emadji kamna ureha, oha mtsindzangwe. Haya. Marahaba mendji, marahaba mendji watukufu, mwishe le kalima mraha raha na mwendza kahari kari. Kahari kari. Adji djaso. Raha na mwendza kahari kari. Watukufu, rimwambiani randzo mwando liya ukana emada ya ada na mila tsi ndo tsokana ibaliwa ni ada, hau na zinu rifanyao makombe ya maele na mapesa. Sha hakika ngapvo ndrongoo zindji zabaliya zazingiza ye ada na mila, mengoni mwa izo filozofi, rizihadithi, au ngaridjo zihadithi makati yadjao, nde filozofi yahe ada na mila, nde namna ya urongowa, nde namna ya ufikiri, nde namna udjibaliya, ngapvendza ngapvo ekonomi, ngapvo mavazi, ngapvo malo, ngapvo zipviwa, ngapvo namna udjiliana, ngapvo namna udjushiliana, ngapvo sociologie, nde namna uka pvwadzima, ngapvo psychologie, nde hunka faswaha, nde hunka uso, yihunka furaha, yihunka ye ladha, no muhimu ya uka pvwadzima nda wananyi. Izo tsongesa hindri, sha wakati nda uwo ngapvo za muhimu, yo wakati djo kaza hatwari. Ndo wakati yadjo mkinisha haike pvala, izo wandru wafanyao, wambo zahatru, ngwazirengao na wandru wandru wadjina, baada pvo zidja zibadili kutsudjuwa ye zahatru nda zipvi, ne zitso zahatru nda zipvi. Haizo wakati, ye mngoni, muhimu wa ne mada inu ikao ngarombo Mwenyezi Mungu, uka ngapvo ihadithi ha uradji, ye makati yadjao ndasi na docteur, sha omfumo rapvira tsimonisani watukufu, tsimonisani eshiyo shinu, haumonisani omuhimu wahe mada inu, tsimonisani eshiyo shinu, ramba ukana shintsi shiyo sha hadithi ndrongoo zo swada, sha shi hadithi ndrongoo muhimu, ikao le dzina lahe shiyo eshingereza sho hambwa respectable. Mndru yastahiki, yastahilwa. Ye mndru yandziha yeshiyo, yeshiyo ngamwonao pvo dju, yandzihwa Nancy Henley. Woyi mwanamshe ikao linde le foto lahahe, eka ngamlionao ndro, eka kamtsuliona ndro mdjo lauzani mnikeni djindru djina, ndoyi, hamba ukana eshiyo shahahe shila, shamba ukana respectable, mndru yastahiki, yastahilwa, haka uhadithi wa uhayati wa Kingereza, no muhimu wahe zila rambao classe sociale. Eka angalia mfano harumwa mpira, ngo pariso ye première division, ngapvo ye deuxième division. Ngapvo, eka angalia mfano harumwa likoli, ngapvo wana walo harumwa za école primaire, ngapvo walo harumwa ze collège, ngapvo walo harumwa ze lycée, ngapvo walo harumwa ze université. Basi ye mwanamshe woyi, haka uhonesa omuhimu wa heze ndrongoo zinu harumwa uhayati wa kibinadamu, nde tafauti ya heze groupe na omuhimu wahazo ho badiliha. Ndapvo mwana yadjo uroha klasi ya lekoli maternelle, hende klasi ya lekoli primaire, baada pvo haroha pvo hende likoli ya lycée, le collège, baada pvo haroha pvo hende lycée, baada pvo haroha pvo hende université. Haonesa ukana eka hondro angalia. Ngo pariso ka rekana ramade lekoli maternelle, ngo pariso ka ngiyo groupe zindji, udjomba shina ba kazi yeta tafauti, ye mwana ngudjoka ngami classe A hau B, ngami sixième A hau B, ngami CP1 A hau B, ngami terminale A hau B, ngami université classe kadha, sha classe kadha. Haizo yo wiyo isahilisha wanadamu wadjulane, wanadamu watukuzane, iyo ndo pvahanu kandza djo muhimu, nusanganya na unwa he ada, ndo muhimu yo ukana ye ada wiyo, ishindi, mengoni mwa utaalamu wahayo. Pvwadzima nakana mi tsi mtaalamu wahayo hata ntsina hata daraja itsoka uyo ntsi pia ya ada, na hama namna rahamba karitsi harumwa mva amba ukana yo ndjema hau mbi. Sha mengoni mwa muhimu wahayo ndo ukana ye ada, ishindi ilinzanyiso wanadamu. Ngapvo le beya lahangu, si watoto wa mdji, ngapvo le beya laho wandru wadjina, ndo wana mdji, ngapvo le beya laho wala wandru wa duhazi, ramba ndo wandru wa mdji, au wandru wadzima, hau ntsu ya hindri nene mna kuhambwa. O muhimu ndo ukana o wandru wawo, hena mndru ngudjuo ye place yahahe, sha nguyandzo, nguyiwanilio, ngudjiwaniyo. Hodjuma apvo, ngapvo ye nafasi ya ukana wo udjua uroha harumwa ye classe kadha, hwende harumwa ye classe kadha, sha ngedjao no mbadiliho wahaho, o mdjibaliho wahaho, o ubinadamu wahaho, o uhayati wahaho, ya, hena mna ureke uze dhwamana za he roha haho, na wala wandru walo obavuni mwawo wa uzingiza. Iyo mengoni watukufu mwe ladha muhimu yahe omkontsi wa kimila na ada, ha udunga izo Docteur Ibrahim Barwani yaronesa, sha ngaridjo ona ha uradji ye mahadithi yanu ye makati yadjao. Haizo amfikiri ukana ye mila, hau ye mila ne ada kaitsi mba hindru, ambo se ya ulatsa, sha ngiyo muhimu ya wandru djua, yenda zipvi eza ladhimu zikaye, enda zipvi za tsu ladhimu zikaye, enda zipvi zahatru, enda zipvi tso zahatru, enda zipvi zo rikopeyao na wandru watso ndasi, hau za tsu ladhimu zike harumwa emikontsi yahatru. Baada pvo, yenda zipvi zembi, namnadje wandru wadjoka upvunguza zembi izo, yenda zipvi zendjema, namnadje wandru wadjoka uwondjeza zendjema izo. Watukufu, hama nde namna mwonao, o wakati ulimbi risa rifanya kiasi ya dakika, ilera na dakika 30, hau dakika 29 ngaritimizi ya 30, apvo nge apvo ngaridjo henda na ukaza kifu, sha kabla raha ridja kaza kifu, lazima rishukuriye watukufu ikao ndo walo dingoni mwe mipango inu, mengoni mwao nde dhwamana jimla wahe le daho la Nyambene FM Soma, mwananyasi DJ Tony, na nanyi watukufu ikao ndo mwangaliyao mipango yinu, muipartageo. Haku, haswatan ndanyi mko uyangalia baada ompango wafanyiwa. Ngarimshukuriyaoni haku, wakati nda wo wananyasi, haswatan nde mwananyasi Ismail ikao ndo mumwona pvanu, ye mwananyasi Atehashi ikao wao nde roho yahe mipango yinu, yatsongesa ndrongoo ndjema hama nde zinu zendeleyao, Mnyezi Mngu yazo djuzidumisha, eka nyinyi bo watukufu pvanyu mzimilia, mzishangilia, mzitukuza, mfanye kiasi yahanyu. Mpaka ndapvo watukufu, ngaridjo ulahana rambe ukana, ngaridjo onana ye makati yadjao, maudu hama nde namna mwaona, harumwa message yapvira pvanu. Ngaridjo ka pvadzima ndasi na fundi watru, Professeur Salim Yusuf Idjabu, randzuli mdjini Paris, harumwa ye mada idjulwao le dzina la dakika 30 za falsafa ya Shikomoro. Si hwandza Ukomori wahatru, si hutukuza haku, adhabu nge yapvo namfanye ye namna ndiyo wiyo, eka kweli ngamwandzao o Ukomori wanu. Mpaka ndapvo watukufu, namlale ha ndjema ndugu.